Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Hem isteerim sölemää, ani büük dayanmamazlıklan isteerim tanıştırayım sizi bizim musaafirimizlän, çünkü çok meraklı, çok beklenän bir musaafirimiz büün studiyamızda. Ama şindi adetä görä bir-iki kıpıma ayırılacez, sora studiyamıza döndüynän bän, elbetki, sizi tanıştıracam bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, büük sevinmeliklän kablederiz studiyamıza o musaafirleri, angıları gelerlär bizä yabancılıktan deerim, ama bizim vatandaşlarımız olarak, angıları çıkmışlar, dünneyi görmüşlär, işlemişlär, düzennerini kurmuşlar başka devletlerdä. Orada kabledip bilgileri, yaşamak zorluklarından geçip, gelip bizimnän paylaşêrlar hem tanıdêrlar kendi yaşamakları için. Büün bizdä studiyamızda bulunêr insan, angısınnan biz bir ay geeri onlayn programamıza sizinnän çıktık. Semion Guran, Gagauziyanın vatandaşı. Zaman hayır olsun, Semion. Hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, Alöna. Bän dä çok sevindim, ani davet ettiniz, çaardınız. Herzaman sevinerim sizinnän buluşmaa, lafetmää. Siiredicilerä dä zaman hayır olsun. Sanêrım, ani büün lafedecez ilginç temalara. Bän dä savaşacam paylaşmaa fikirlerimnän. Semion, programanın öncesi, kaldıynan bir-iki minut programaya, biz sizinnän aklımıza getirdik, ani birkaç yıl öncä siz bulundunuz dostlarınızlan bu studiyada. Bän şindi fikirdän geçirerim, aşaa-yukarı 8-9 yıl, beki dä 10 yıl geçti o zamannardan, açan siz ilk sıra GRT kanalının studiyasına girdiniz. Siz aklınızda tutêrsınız mı o momentleri hem ne diişti, beki büün nesoy duyêrsınız kendinizi studiyada? Gerçektän, aklıma, sizinnän taa ilerdän lafettik, taa aklıma da geldi. Artık geçti 10 yıl. İlk isteerim sölemää, ani vakıt pek hızlı geçer. Da onuştan biz dä diişileriz. Geçti artık 10 yıl, hiç duymadım. O kadar ki ne diişildi, bän taa raat kendimi duyêrım. Taa raat, benimcä, yaşamakta biz az mı, çok mu, neläsä geçireriz, göreriz, buluşêrız insannarlan, göreriz dünneyi. Da te bu utanmak biraz taa az olêr. Bundan sora taa raat kendini duyêrsın. Hem dä bir kerä geçirdin mi, deyecez, geldin, insana lafettin, ikincilää taa kolay. Canabiniz duygularınızı için açıkladınız, ama benim fikirimdän geçti bölä bir fikir. Mutlaka büün aarayacam da bakacam o programayı. Çünkü o zaman siz bir genç, universitettä üürenän bir oolan geldiniz studiyamızda. Büün karşımızda oturêr genä bir genç adam, bir evli adam, angısının var aylesi, angısının var uşakları. Saa olun. Gerçektän bu 10 yılın içindä çok işlär diişildi. Şükür Allaha, bobayım, iki gözäl uşak, kızım 3 yaşında, çocuum artık 5 yaşında olacek. Onuştan gerçektän vakıt geçer. Şükür Allaha, biz dä diişileriz hem dä geliştireriz kendimizi. Semion, büünkü zamanda canabiniz işleersiniz Birleşik Arap Emiratlarında deeriz, Dubaydaysınız, Dubayda bulunêrsınız. Şindi büünkü zamanda evdäysiniz, geldiniz bir-iki aftaya evä. Açan gelersiniz oradan vatanınıza, angı duygularlan geçtiynän Gagauziyanın sınırını, ne içinizdä duyêrsınız acaba? Bän sanêrım, ani nesoy kontrastlar var. Çünkü kontrastlar inanılmaz. Kontrastlar gerçektän büük, ama hepsi başlêêr başka iştän. Benimcä, bilersiniz, açan gelersin Kişinövun tarafından evä, da neredä bizim bu bayraklar durêr. Bän kendimi pek gurur duyêrım. Bana tölä bir hodulluk gibi geler içimdä. Çok ilginç bir emoţiya yaşêêrsın. Bän bir yıldan zeedä yoktum evdä. Herzaman bän bu bayrakların yanından geçärkän kendimi içimdä sıcak hem dä raat duyêrım. Gerçektän duyêrsın, ani ana topraana döndün. Bu diil bir laf gibi, içindä bunu duyêrsın bir sıcaklık, ani artık sän evindäysin, artık döndün geeri, deyecez, ananın, bobanın evinä. Onuştan bu taraftan, emoţiya tarafından bölä duygular, ama kontrast olarak, deyelim, neredä yaşêêrım hem dä nereyi geldim. Var, kimsey şaşmayacek, deyelim, infrastruktura tarafından. Orada ayın içindä, bir ayın içindä hep o sokaktan geçersin, bir ayın içindän bir alay bina koymuşlar, marketlär diişilmiş, milyonca insan sokaklarda gezer. Bizdä biraz yaşamak taa yavaş. O kadar alatlamêêrız, o kadar diişilmeer bekim dä. Genä dä var bu bir yılın içindä. Bän görerim, ani avtonomiya bölgemiz diişiler, bir şeylär hep eni açılêr. İnsannar erindä durmêêr, yaşamak erindä durmêêr. Her erdä çalışêrlar, diişiler, var diişilmelär. O kadar ki, kim devletlerdä taa hızlı, kim devletlerdä taa yavaş. Bizdä biraz taa yavaş. Ama, Semön, neyi en çok özlersin bulunarak orada? Genä dä çizgilerim Dubay. Bölä bir büük bir er, neredä dünnä ekonomikası, dünnä kultura olayları, dünnä biznesi toplu. Büünkü gündä, ne saklamaa, bu bir merkez, dünnä merkezi. Gerçektän. Ani bitki yıllar o kadar çok ilerlemiş, dünnenin en üüsek binası bilä bulunêr Dubayda. Ölä. Neyi orada, kolaylıklar da orada çok var, olmalı. Ama orada bulunarak neyi en çok özlersin? İmäk mi olsun, insan mı olsun? Nelär fikirindä, canında, üreendä? Bän sanêrım, ani hepsindä o farklı-farklı. Yaşarkan o kasabada, orada yaşamak o kadar hızlı, ani arada-sırada afta geçmiş, sıra gelmeer pek düşünmää, hep bir iştäysin, evä, işä, nicä burada, nicä orada çalışêrız. O kadar ki bän neyi özleerim, bän büüdüm ölä bir ayledä, Kongaz küüyündä, neredä ayledä benim bobanın kardaşları var, mamunun kardaşları, kızkardaşları var. Biz her afta, aftada bir kerä hep bir buluşêrız. Hep bir lafederiz, kimdä ne oldu, kim neylän zanaatlanêr, bekim bir nasaat vermää, bekim bir lafetmää. Te bu tatlı-tatlı lafetmelär orada yok. Bän bunu baştan pek duydum. Çünkü yalnızsın. Sora aylem geldi yanıma, o kadar ki dostların yok, senselän yok. Nicä döşeyecän, ölä dä yatacan. Hepsicii sana baalı. Onuştan özleerim insannarı, özleerim te bu lafetmeleri, özleerim te bu destek laflarını biri-birimizä vereriz evdä. Biz bunnarı evdä duymêêrız. Hem başka bir iş tä, deyelim, orada neyi özleerim, bu bekim bizim insannara biraz şaşkın gibi gelecek, ama orada kumluk ortasında bu, çıkêrsın dışarı, soluyamêêrsın da raat. Sıcaktan. Sıcaktan. Sıcaktan hem dä tozlu. Bizdä evdä biz bunu hiç düşünmeeriz. O kadar bir tatlı soluk. Bän avşamüstü şindi 2-3 saat dışarıda uşaklarımnan çıkêrım, gezinerim, suuk olsun, sıcak olsun. Hiç bu işleri annamêêrız. Hem dä eşillik. Şindi nicä dä ilkyaz, herersi gözäl kokêr, çiçeklär eşerer. Bu taraftan da bunu da özleerim. Ananın imekleri? Bu, deyelim, bir önemli taraf. Orada imeklär farklı. İmeklerä sınaşınca artık bän annadım bir iş, ani bizdä var bir türlü acı. Orada var 100 türlü acı. Tatlı acı, tuzlu acı, hem dä datlı acı. Başka-başka. Hem dä her taraftan orada var pek çok insan, deyelim, Dubaydaki insannar, lokallar, nasıl onnara söleerlär orada, 5 proţent. Kalanı var Evropadan, Aziyadan, deyelim, bütün dünnedan var. O kadar ki taa çok var İndiya, Bangladeş, Pakistan, da her taraftan onnarın imekleri orada. A onnar da hepsicii pek acı. Da ilk sıra bän te sınaşamadım bir türlü. Ama biz insanız, sınaşêrız. Onuştan mamunun bän pek beenerim suannı mancı. Orada suannı mancı bir erdä bulmayacan. Ya da bir çorba, ani mamun evdä yapêr, bu tavucaktan, ani evdä büütmüşlär, diil bu himiyaylan dolu. Dadı fit başka. Ölä. Onuştan bu taraftan gerçektän özleersin. Ama te nicä dedim, bunnar hep aklına geler bekim aftada bir kerä, ayda bir kerä. Çünkü yaşamak pek hızlı da, ama gerçektän bunnar önemli. Sormaa deyni sıradakı soruşumu lääzım taa bir kerä açıklayasınız. Nesoy oldu ölä, ani siz düştünüz bu kasabaya, Dubaya? Nesoy ölä oldu? İştän mi verildi bir kolaylık, tanıştınız mı bir kimseylän? Nesoy düştünüz siz Dubaya? Önemli bir soruş. Bän sanêrım, ani bu yaşamakta ne olêr, hepsicii diil planlı. Çoyu işlär olêr Allahtan. Planlı, ama bizimnän diil planlı. Var beki bir plan, ama bizim planımız diil. Plan o lääzım olsun. Planlamaa pek önemli, hem dä gençlerä pek önemli. Ani görmää yaşamanı 5 yıldan neredä, 5 yıldan sora neredä olacan, 10 yıldan sora neredä olacan, hem kim sän olacan. O kadar ki sän açan planlêêrsın, sora yaşamak seni nesoy, Allah mı, yaşamak mı, her taraftan seni götürer. Da o kadar ki sora diişiler bu işlär. Bän ne isteerdim sölemää? Bizdä ölä oldu bir moment, ani açıldı bu Expo 2020. O bir büük, deyelim, toplantı, neredä bütün dünnenin devletleri, kendi pavilyonları var. Onnar annadêrlar kendi devleti için farklı-farklı taraftan. Kultura tarafından, investiţiya tarafından, ne için onnara lääzım. Deyecez, iş adamnarına Moldova gelmää da bir yatırım yapmaa. Ne kolaylıklar açılêr. Ne kolaylıklar biz açêrız onnara. Serbest ekonomik bölgelerindä ne, deyecez, nalog tarafından, vergi tarafından var proţentlär, başka işlär. Da oldu ölä, ani bütün bizim devlettän ayırdılar 10 kişi. Bana da bir davet geldi, ani, Semön, sän, deyelim, bu yatırım, investiţiya tarafından artık Gagauziyada kendini biraz geliştirdin, çalıştın bu uurda, deyelim, investorlarlan buluştun. Biz buluştuk Kişinövda da, Komratta da, baalı-baalı bölä sık-sık islää çalıştık. Onuştan ayırdılar, davet ettilär. Da bizim ekonomika ministerstvonun tarafından bän oraya gittim. Yarım yıl bu proektta çalıştık. Gözäl başarılar oldu. Onuştan biz içindä bu 6 ayın içindä üç-dört forum, iş forumu yaptık. Yardım ettik Moldovanın iş adamnarına aaraştırmaa Dubayın, Emiratın hem dä bütün GCC, bu regionun marketini. Onuştan bundan sora da ölä olêr, ani seni bu özel sektoruna, neysä, privat sektorundan insannarlan buluştum. Dedilär: Semön, sän kendini burada denemää istämeersin mi? Bän bunu hiç düşünmedim. Ama dedim, yaşamaktan bölä bir şans gelärsä, deneyim. Deneyim. Bizim bu 10 kişinin arasından bän kaldım pak Dubayda. Yalnız. Da, kalanı evä döndü. Onuştan başladım, yani, bir şeydän. Hiç kimsey yanımda yoktu. Sıfırdan. Ama genä dä şükür Allaha, bu dünnedä var pek çok açık, deyelim, ürekli, gözäl, hem dä, deyelim, yardımcı insannar. Bunu annadım. Hem dä açan sän bütün ürektän insannara, insannar da sana bütün ürektän dönerlär, iiliklär geeri dönerlär. Dooru. Neçin sordum, nesoy düştünüz, sormaa deyni sıradakı soruşumu. Plannêêrsınız mı geeri dönmää heptini? Bu bir geçici vakıt mı sizä deyni, ani para kazanmaa deyni mi, ayaa kalkmaa deyni mi, bilgi kabletmää deyni mi, da sora geeri dönersiniz? Çünkü saklılık diil kimseydän deyni, ani aylelär giderlär başka devletlerä, kazanêrlar kendilerinä ev almak, kvartira almak için, düzennerini kurmaa deyni, sora gelip erleşerlär burada. Siz nesoy plannêêrsınız? Gelän 5 yılda Semön Guran olacek orada mı? Osa da erleşecek Gagauziyada mı, Moldovada mı? İslää bir soru, derin bir soru. Bän söleyim doorudan, yaşamamda hiçbir kerä dä kaçmadım paranın ardına. Para, bütün dünnenin parasını hiç kimsey kazanmamış, hiç kimseyä etmemiş. Hem dä ne dä kazanêrsın, onu da yanına almayacan. Bunnar pek önemli. Onuştan, ne dä yapmasan, para önemli. Ama en önemli diil. Bencä, baştan çeketelim. Fikir bendä hem önemli fikir dä Dubayda kalmaa. Sän burada erindäykän geliştirmää kendini, dünneyi annamaa, bu hem işlär, angısılar uje koyulmuş yola hem dä çalışêrlar, bunnarı annamaa evdä biraz zor. Lääzım çıkmaa biraz yabancılıa, görmää dünneyi, annamaa, nesoy insannar yaşêêr, nelär oldu dünnedä, nelär olêr, bu en gözäl praktikalar. Dubay, bencä, bu bir şans bana deyni oldu bu 3-4 yılın içindä artık annamaa, angı strategiya, angı yoldan biznes tarafından dünnä gider. Bän annêêrım, ani ileriyä, Allahtan olarsa, ani bän evä dönecäm, bän bunnarı genä dä işä koyabilecäm, paylaşacam. Hem dä bir fayda getirecäm. Az mı, çok mu, genä dä bu önemli. Zerä bän annadım bir iş, ani angı da devlet olmasa, devletin en büük zenginnii onun adamnarı, insannarı. Sendä açan var evdä akıllı insannar, onnar da geliştirerlär o halkı, onnar da ilerlederlär, hem dä onnar da bir şeylär eni koyêrlar. Onuştan 5 yıldan sora bän herzaman kendi kendimä dä söleerim, ani bän lääzım olayım açık fikirli. Hem dä benim bir önemli fikirim içimdä, bän pek isteerim faydalı olmaa halkıma, devletimä. Bana bir şans gelärsä, ani evdä çalışayım deyelim, bir fayda getireyim, bän bunu gerçektän aklımdan geçirecäm, hem dä belli bir karar da verecäm bu taraftan. Onuştan bekim 5 yıldan sora evdä olacam. Bunu düşünerim. Bakacez, 5 yıldan sora buluşarız. Belli olacek. Semön, ama bölä bir darsımak, bir küsü gibi bir şey canınızda yok mu? Ani uşaklar burada, gelerlär musaafirlää yanınıza, ama çok kalamêêrlar deyelim. Uşaklar sizsiz büüyerlär, siz onnarın başarılarını, okumaklarını, ilk okumaklarını, uşak başçasına gitmelerini görmeersiniz. Bu gerçektän, benimcä, te bu en önemli momentlerin biri. Bizdä oldu, onnar yaşadılar benimnän yarım yıl, sora yakın bir yıla yaşadılar, çok vakıt durêrlar benimnän. O kadar ki sora evä dönerlär. Bizdä gagauzlarda var bir laf, ani taş aarlaşêr erindä. Elbetki. Aylä dä lääzım bilsin evini, aylä dä lääzım bilsin devletini, da uşak ta lääzım bilsin, neredä onun evi. Bölä bu yollarda kosmopolit uşaklar büüyer. Uşaklar, şükür Allaha, pek açık, başka farklı-farklı dillerdä büün dä konuşêrlar. Bu super, ama genä dä bir zamanda aylä lääzım karar versin, neredä onnar duracek. Da uzun zaman, bir 10 mu, 15, 20 yıl mı, kendindän bir fayda verecek. O erä, neredä onnar bulunêrlar, erdä onnara fayda verecek. Biz gençiz. Bu aralık kendimizi deneeriz. Toplêêrız te bu, deyelim, opıt. Bilgileri. Bilgileri toplêêrız. Ama bu hep bir fikirimizdä erleşmä. Bu erleşmäk, o önemli, neçin zerä te bu te raatlık, bu verer bizä, deyelim, ölä bir şans, taa derindän atlamayarak kurmaa nesä taa gözäl, taa kaavi. Devletin en büük zenginnii onun yaşayannarı hem insannarı, sölediniz siz dä. Bakmayarak ona, ani 10 yıl geçti şansora o ilk buluşmamızdan, açan siz studiyaya geldiniz, o zaman studenttiniz, taa bir kerä çizgilerim, energiyaylan dolu, haşlak kannı, gagauzça lafederiz, bileriz. Bana meraklı Dubayda yaşayan erli insannar, местное население. Onnarın gençleri acaba nesoy? Ölä mi onnarın gençleri, nesoy biz televizionnarda göreriz, ani, ne bileyim, altın arabalarlan gezinerlär, leopardlarlan yanında, sincirlärlän gezerlär, yoksa onnarda da bölä aktiv, kendi başına gençlär var, oradakı universitetleri mi başarêrlar, iniţiativ olarak aktiv mi bu gençlär, orada nesoy geçer bu proţeslär, onnarın gençleri nesoy acaba? Bu önemli bir soru. Onnarın arasından birkaç, var nicä söleyim, ani yakın-yakın lafederiz. Dost olmak için lääzım biraz taa vakıt geçsin. O kadar ki bän ne beendim onnarda, ne dä biz dä var nicä kendimizä alalım bir örnek gibi. Orada devlet uurunda var programalar, angısınnar öderlär onnarın üürenmesini başka universitetlerdä, bütün dünnedä. Harvard ayır, Oksford ayır, Kembridž öder senin üürenmeni. Onuştan onnar taa çoyu, deyelim, başarmışkana gözäl bir universiteti, artık evä geldiynän, arap tarafın kulturasına, onun taa çok kultura tarafından kalêr. Ama fikirleri kapitalist gibi, Evropa, Amerika gibi düşünerlär. Onuştan da onnar büün kurdular ölä bir sistema, neredä karşılaştırêrlar arap dünnesini dä, Amerika dünnesini dä, Avropa dünnesini dä, da hiç kimsey dä sıkılı kendini duymêêr. Onnarda artık farklı-farklı, deyelim, zakonlar da, Angliyanın zakonnarı var, şaria, yani onnarın zakonnarı var. Onuştan bän isteerim sölemää, ani onnarın gençleri pek açık fikirli. Çünkü te bu programlara görä onnar başarêrlar gözäl universitetleri. Hem dä evdä dä, bän ölä söleyecäm, ani onnar taa çoyu iki uurda işleerlär. Ya o olêr biznesmen, iş adamı, taa çoyu. Taa azı da işleerlär devletä. Onnarda en gözäl bu poziţiyalar, deyelim, açan çalışêrsın devletä, onnarın insannarı orada durêr. Hem gerçektän pek akıllı, hem dä titul naţiyası gibi bir şey sayılêr, aha. Ölä, ölä. Hem dä ne gözäl onnarda var, sän neredä gitmesän, bän çok işleerim onnarın primariyasınnan Dubayda. Biz gideriz konuşmaa farklı-farklı biznes modelleri. Genç adamnar oturêrlar. Onnar pek açık. Annadın, gösterin, koyalım, lääzımsa biz dä para verecez devlet tarafından. Onuştan kendini taa büük saymêêrlar. Hem dä onnar da annêêrlar, ani bütün zenginnii, Dubayın zenginnii, Emiratların zenginnii, te bu iş adamnarı, angıları onnara gelerlär. Onnar vererlär. Çünkü artık Dubay neftän çıktı. Onun bütün ekonomikası büün artık baalı biznes tarafına, logistika tarafına, alış-veriş tarafına, deyelim, son media kompaniya tarafına, turist tarafından. Onuştan onnar artık para koymêêrlar, ama iş adamnarı, binnän adam her gün oraya gelerlär, hem dä üznän şirket gündä açılêr. Biznes, logistika, sıraladınız da, moda bilä Dubaya erleşer bitki yıllarda, ani İtaliya, Milano olarak biraz geeri kalêr, Dubayın podiumnarı dünnä modasına deyni açılêrlar. Dönerim geeri universitetlerä, Cambridge, Oxford sölediniz dä. Ama Dubayda yok mu bir milli universitet, neredä toplansınnar, nereyi onnar çekerlär dünnä profesorlarını, angıları erindä gençlerä versinnär bu dünnä bakışını, bu dünnä açıklıını erindä, ani bir genç istediynän bilim kabletmää, biznes uurunda, eğitim uurunda, bilmeerim, üüredicilik uurunda, Londona gitmesin kabletmää, ama Dubayda erindä London profesoru gelsin Dubaya. Bölä işlär var mı acaba orada? Var. Şindi sizä açacam bir iş, angısını dünnedä az insan biler Emiratlar için. Orada içindä onnarda var edi emirat. Herbir emiratın, onnar ölä içindä, devletin içindä düşündülär, ani herbir emiratın olacek akţenti. Neylän onnar zanaatlanêr, hem dä onnarın bu 150, 150, dooru, dooru. Şindi orada Abu-Dabi taa çok nicä Ankara, Türkiyedä administrativ ţentr, hem dä onnar taa çok neftlän çalışêrlar. O büün sayılêr en zengin şeherlerin dünnedä. İkinci Dubay, Dubayda taa çok biznes tarafından çalışêrlar, media tarafından, hem dä pek çok te bu topluntular olêrlar, dünnenin forumnar. Bundan sora orada var Şarca. Şarca Dubayın yanında bulunêr. Bu kultura tarafından, kultura merkezi. Burada bunu da az insan biler. Biz geçti yılın buraya getirdik Şarcanın, orada var onnarda bir SRTIP, Sharjah Research and Technology Innovation Park. Onnarın var bir şehri gibi, neredä universitetlär bulunêr. O da baalı bir serbest ekonomik bölgesinä. Genä dä o da baalı, orada onnar yaptılar bir ekosistema, neredä uşak geldi, üürener, artık üürenärkän var nicä çalışsın, çalışarkän da istärsä eni çıkartmaa, var laboratoriyalar, ţentrlar, en gözäl makinalarlan, neredä sän deneyäbilersin parasız bu işleri. Onuştan biz bu merkezin direktorunu, müdürünü geçti yıl Moldovaya getirdik. Da imzaladık bir annaşma bu SRTIP-län hem bizim Министерство экономики. Ekonomika ministerliinä. Onuştan bu artık baalantı var. Hem dä dediniz, gerçektän gözäl bir universitet diil, onnar orada birkaç var. Hem dä çoyu merkez gibi. Dooru, merkez gibi. Hem dä çoyu, deyelim, lokallar yaşayan Dubayda hem Emiratta, hem dä var farklı devletlerdän dä gelän, orada çalışêrlar. Hem dä bän deyecäm, ani Oksfordtan taa aşaa diil. Onnar milionca para ora koydular. Artık hem dä onnar hiçbir zaman da, deyelim ölä, savaşmêêrlar ekonomiya yapmaa insannarda. Orada bekim kimäsä ilginç olacek işitmää, bir professor olarak geldiynän başka universitettän en az 30-40 bin dolar maaş aylık kabledecek. Onnar o kadar kabletmeer kendi universitetlerindä. Onuştan çoyu ya bölä onlayn başlêêrlar ilktän, sora dooru geçerlär bütün aylesinnän. Semön, bu sırada etiştirämedik sizinnän doya-doya lafetmää, ama bän umutlanêrım, ani biz baalanacez taa sizinnän onlayn olarak, bekim kısmet olacek taa studiyamıza da geleceniz. Programamız yaklaştı kendi sonuna. Bän elbetki sizä isteerim sölemää saa olasınız, ani açtınız kapumuzı, buldunuz vakıt. Çünkü ne dä olmasa vatana geldiynän sıkı işiniz var, isteersiniz hepsinnän buluşmaa, bekim bir kimseynä yardım etmää. Bu vakıt için sizä ayırıca isteerim saa ol sölemää. Başarıları sizä dileriz, hem herzaman yolunuz, hem kapular sizin önünüzdä herzaman açık olsunnar. Çok saa olun, Alöna, davet ettiiniz için. İi başarılar sizä dä. Saa olunuz, saygılı seyircilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani bizdä büün studiyamızda bulundu Gagauziyanın vatandaşı, genç olan, angısı canınnan, üreennän Gagauziyada kalêr, bakmayarak ona, ani dünnä devletlerin birisindä çalışêr, ama bakınız, ne gözäl büün gagauz dilindä lafetti, hem ne soy duygularlan büün annadêr kendi vatanı için. Semön Guran büün studiyamızda bulundu. Saygılı dostlar, sizä dä deerim saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmakaradan GRT kanalında.